Benim cevval kızlarım. Demirci Bey'in aslan alpleri. Kızak buradadır. Hazır edesiniz. Yolun bundan sonrası sizdedir. Kızı teslim edeceğiniz kişi Cehennem Deresi yakınlarında sizi bekleyecektir. Haydi, vakit dardır. Bir gören olmadı inşallah. Olmadı Zöhre Hatun. Olmadı. Hayırdır Burçin? Yaprak gibi titrersin. Olmadı derim de. Ya olduysa? Ya ettiğimiz ortaya çıkarsa? Biz ettiğimizin ortaya çıkacağından korksaydık, kılımız kıpırdamazdı. Bilakis bir gün elbet duyulacak, bilinecek. Anlamaz mısın? Sen şehit Aybars'ımızın yarım bıraktığı vazifeyi tamam ettin. Biz kayının ikbali için, evlatlarımızın yarınları için ederiz ne edersek. Yoksa bu zavallıyla ne işimiz olur? Maksadımız Dündar Bey'in hakkı olan posta yeniden oturması, nizamı yeniden kurmasıdır. Bu uğurda canımızı vermek icap ederse veririz evelallah. Darlanmayasın. Sen doğru olana ettin. Arkanda ben varım. Haydi. Ot toplamaya diye çıktık. Arabanın arkası yüklüdür. Soran olsa yalancı çıkmayız. İmdi Dündar Bey'in kızı olduğun belli oldu Aygün. Akıllı kızım benim. Çanı getirdin mi? Getirdim ona. Sizi derenin gayalıklı kısmında bekleyecekler. Yaklaşınca bu çanı çalarsınız. Karşılığını duyunca bulursunuz bekleyenleri. Haydi, yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.